Pencampwriaeth y pare beef nôl at y gwartheg godro. A pwy well, gwedwch chi, tywys ni drwy'r Pencampwriaethau na Phil Reid o Aberteifi. Phil, gret i weld ti ma'n y sioe fawr eleni. Sio sioe ti gael? O, eitha da, dath ni lan prawn ddoi fyna. Ddim eisiau benoli o drodol. Na, yn neis gweld yr ansawdd o'r da yma. So, ni joio. Y fiches Odro, fel wedi wedi gwerthu erbyn hyn wrth gwrs. Mae'n braf mewn ffordd bod ti'n gallu dod lan wedyn a mwynhau yn y sioe ag aros wrth poeni am mynd nôl i Odro a edrych ar y cloc na'n gysod, ynddo fe? O, di ma fe, ond mae'r delightsel yn di. Yn union. Ti'n modd, gyd i beth o fe mas o di. Na, achos mae'n siŵr o ti fan hyn bore ddo yn gwylio'r cystadlu yn enwedig yr Ayrshires oedd llygad barcud y ti ar y cystadlu achos oedd na ambell i fywch a ddi brynu yn dy sêl di yma'n cystadlu ddo? Wedi da hefyd, Wilson y ddoi a gath i ail, chymod. So, na, good. Ond i ni yma nawr yn y Pencampwriaeth yma, Phil. Pencampwriaeth yr Heffrod sydd dan ni fan hyn ac yr Ayrshire ddim i fewn. Ond mae yna bedair heffer arbennig iawn fan hyn yn dos ni'n gweld yr heffer Holstein yn gyntaf. Ori. Y teulu Jones, Wilto Chief Atli sydd dan ni fan hyn. Wrth gwrs, beth am yr heffer yma te, Phil? Wel, i fi, mae'n anner, fel gael chi wedi, mae'n anner, so'n fywch o anner. Mae'n ifanc, mae pen fel trisiad a'i chod fyw, a mae chader i, wel, hon yw i. Cario'r gader yn uchel braf yn dwi yn y cefn fyna, ni'n gweld mae lan yn uchel neis yn dwi. Odi, na fydd byddwn ni'n galw yn proper effort. A so chi moyn o'r hi fawr? Na, yn union. Ti eisiau rhywbeth sy'n ei weithio? Odi, a para, chymod, a cerdded yn dda. So, na, mae'n real anner i'r dyfodol. Mark Logan o Ogledd Iwerddon sydd ar fraint ar anrhydedd o feirniadu'r Pencampwriaeth yr Heffrod yma. Ac ni'n gweld y nawr tu ôl i'r Burgor. Na mae hon yn anner fach hyfryd iawn hefyd yn dwi y teulu Thomas a Drisgol Daphne. A fe ble Thomas is Drisgol Goch, maen nhw'n lle dangos da. Trwch chi ar cader yr anner yma nawr, mae llon tath. Llon tath. A sy'n eisiau, mae chader i, mae cwateri mlaen i, mynd yn deidi mlaen ddigon, a os chi'n godro nawr, byddech chi roi masin ar hwnna rhwydd, chymod. A tethau, just dim rhy hir, dim rhy fach, trisiad i ddod i dyfodol fel bywch. Mae'n rhy fawr nawr, falle, sy'n golygu, falle, mae'n fywch sy'n mynd i bara pan fydd i wedi tyfu i'w llawn ffrwfiant fel petai. Wel, a i wedig da Seimon, mae mor gymaint o dda da fe, canodd ar ganodd o dda, y hyrd fwyaf o short horns yn y wlad. A maen nhw'n cerdded milltirodd o borfa nôl i Odro. Yn union. So chi moyn da yn cario lot o bwysau wedyn. Y Brown Swiss wedyn yw'r ola yn y cefn ym newydd fy'n heibio ni yn y pwynt sylwebu. Brown Swiss ddim yn fryd niferus iawn yma yn y sioe, ond y safon yn uchel iawn, a mae hon yn glamp o heffer Brown Swiss yn dwi. O, di, chymod, pan bu on yn lloia nawr, bydd hi'n drisiad, chymod, a power yn ei, chymod. Bydd. Trenu bod hi ddim wedi toia cyn y siow, chymod, ond fel am ei, chymod. Os reswm, Phil, pan bod dim mwy o'r Brown Swiss o gwmpas, ti'n bod, os na reswm pan bod na ddim mwy o fechesu yng Nghymru, er enghraifft? Ie, sa'n mo beth yw e, ond soi wedi fel clico, ti'n modd. Dim di cydio? Na, chymod, fel ar un beth, ar Ayrshire, chymod, mae'r jerseys wedi cynyddu, mae'r Holsteins fel maen nhw eriod, chymod. Na, sa'n mo pam, achos mae'n fywch lleithog iawn, chymod, a mae fframi'n dych chi. Ond sa'n mo beth yw e, ond maen nhw'n gweud, maen nhw dda tywel ofnadw o dywel. Maen nhw fel babis bach, chymod. Mae hwnna'n lot o beth. Wel na, maen nhw rhy gormod o babis. Pallu me fewn. Pallu mas o ca, bydde. Dwi'n rhaid i gerdded rown o bob un, dwi'n. Ie, wrth gwrs. Wanle i'r jerseys sydd yn llawn drygioni, felly yw'r gair cywir am y jerseys, yma'n dy fe. Ond na, mae hon yn Pencampwriaeth dda iawn. Safon arbennig o uchel, felly dowch nôl ata i a Phil i weld pwy eitha Pencampwriaeth yr Heffrod Godro. Phil Reid, gyda fi'n gwmni o hyd, a mae'r beirniad Mark Logan o Ogledd Iwerddon yn paratoi i anerch y dorf cyn dewis i heffer buddigol. Felly dewch ni glywed beth sydd ag weid. This is my sort of first class that I've been able to give reasons on. We have in front of us the 4 winning heifers from each of the breeds yesterday, and I would really like to congratulate those breeders. They brought forward 4 great animals that won through yesterday. The Holstein heifer that's at the front end of this class
She just is a very young heifer. She's only calved a few weeks, but she just has that tremendous blend of dairiness, of strength, fabulous udder, and that immaturity that you want to see. She really is a heifer. The Jersey is a really great representative of her breed as well. You've really got to admire the frame in this heifer, the depth of body, and the quality of the udder that she has. And then we've got a Shorthorn, and I really do admire the dairy quality that this cow exhibits. She's really dairy right all the way through, and a really good udder to go with it. Our Brown Swiss is at a slight disadvantage here today, being an in-calf heifer. A tremendous example of an in-calf heifer, and it would really be great to see her in a few months' time when she calves, has a chance to milk and clean off a little. But I will just go forward, tap out the champion and reserve, and then I'll give you the reasons between the two. Wel, dyna ni te, y beirniad yn paratoi i fynd ati i ddewis yr heifer buddigol. Phil Reid, le mae'n mynd yn dy farn di? O, ryddi a gwen rwydd. Rwydd. Dyma fe'n dod. A'r heifer Holstein. Yn mynd â hi'r Teulu Jones, Wilto Chief Atley yn cipio'r Pencampwriaeth Heffer ar jersey mynd ar gil wobr. Na, di wneud job yn iawn. Llongyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw. She really does exhibit that.